Hello, hello. Khai le tuni na i Topa Jesu mihing banga hong paina, a nungta Pasian mihing banga a hong paina i a deihna thubulpi lite tuni na kikum khawm ni. Lai Siangtho Pasian kammal simna khat nei khawm masa ni. Lungdamna Luka laikhak a lian 2 a neu 10 panin ah, ahi zongin vantungmi in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note ading ka hong puak hi. Tuni-in David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi. Van a sangbelna ah a om Pasian minthang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen, a ci uh hi. Simkhia Topa kammal Topan thupha hong piaksak ta hen. Khai le Topa Jesu pen nang le kei mihing tate ading a a hong suak Gumpa hi ci-in ah a masa penpen in ah i gen nuam hi. Tua hi-in ah nang i na cidam nading, nang i na nopsak nading, nang in thupha na ngah theih nading a a hong suak ngiat i Topa Jesu hi cih pen tuni in ah i gen nuam hi. Nambat khatna ah i Topa Jesu Khazih mi banga hong suahna i a deihna bulpi pen bang hiam cih leh, a nungta Pasian, khuavak Pasian, mihingte i mit tawh a kimu thei lo Pasian pen leitung mite in ah i mit tawh i muh theih nading, i lawn theih nading, i tel theih nading deihna in ah Pasian mahmah mi banga hong kilang hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua hi-in ah Pasian pen mihing mit tawh kimu thei lo, kilawng thei ngei lo. Tua hi tak ciangin mihing tate in ah ei upmawh peuh kibia e maw. Minam tuamtuamte in amau upmawh ciat bia, singbul a bia man bia, suang a bia man bia, ni a bia man bia, khapi bia man bia, bawng bia man bia mate. Tua hi tak ciangin mihingte i ngaihsutna sungah Pasian cia a ngaihsut theih khempeuh a biak tak ciangin a nungta Pasian in ah, hih ka bawlsa mite hai cih taka hai in, kei a bawlpa nangawn hong thei het lo ahih ciang bangbang hi teh leh, kei a bawl Pasian a hong theih hong tel theih nading ci-in ah Pasian in ah ngaihsun in ah mihing bang tektek a leitung hong pai ding pen Pasian in ah hong ngaihsun in ah, tua zong pen oltaka hong pai pak hi nai lo maw. Koici pai leng mihingte in thei thei ding cih pen Pasian in nilan tampi tak a ngaihsut khit takteh mi banga hong suak in ah a nungta Pasian mahmah i pumpi hong lakkhia hi cih pen tuni-in i gen nuam hi. Tua hi-in ah i Topa Jesu Khazih a hong pai lian takteh le Pasian taktak i pumpi pen mihingte in a mu thei pan hi hang cih pen tuni-in ah i gen nuam hi. Tua mah bangin ah i Topa Jesu Khazih pen mi banga hong pai takteh Pasian man taktak kua hiam cih pen leitung mite in i theih theihna hong kipan pan hi cih zong i gen nuam hi. Pasian in ah ama pumpi taktak pen mihingte tungah a hong lahkhiat nadingin ah Jesu Khazih mi bangin ah hong suak hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua ahih manin ah Jesu Khazih hong suak lo hi peuhmah leh Pasian peuhmah pen kimu thei lo ding, kilawng kha thei lo ding, kithei kha lo ding. Ahi hang Jesu hong suah manin ah a nungta Pasian pen kua hiam, a man Pasian kua hiam cih pen tuni-in ah theihkhuan a nei hi hang cih pen nambat khatna i gen nuam hi. A nungta Pasian pen mi banga hong pai takteh a min Jesu kiphuak hi. Amen. Tua hi-in ah Topa Jesu pen mi banga hong pai tak ciangin ah ama i gimna pen bang hiam cih leh nambat khatna ah a nungta Pasian i pumpi mihingte tungah hong lakkhia ding cih pen ama deihna nambat khatna. A nihna ah dawimangpa Satan le a pawlte thukhenna a kipiak theih nadingin ah i Topa Jesu pen mi bangin hong pai hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua hi-in ah dawimangpa Satan le a pawlte pen vantung panin ah Pasian i thukhenna a ngah khit teh amaute pen vantung khuamual pan kihawlkhia in ah i khuamial lakah mate hong kihemkhia. In ah tua dawimangpa Satan le a pawlte a kimat theih nading, thukhenna a kipiak theih nadingin ah Jesu mi bangin hong pai hi ci-in ah zong nambat nihna i gen nuam hi. Nambat thumna ah Topa Jesu pen Adam khang mi, mawhnei mi nang le kei gupna hong pia kik ding, nuntak kikna hong pia kik dingin ah Jesu hong pai hi cih pen a thumna i gen nuam hi. A hang pen bang hiam cih leh Dawimangpa Satan in ah Eden huan pan a kipan a mihingte pen hong susia in ah, Pasian i thukham i palsat theih nading, sihna sung i tun theih nading a Satan in ah Pasian i sih theihna singgah i nek theih nading a hong khem in, tua khemna sung mihing khempeuh sihna sung hong khum pen dawimangpa Satan. Tua Satan i khemna hang a sihna, Satan i henkol pan a i suahtak nading ah Jesu hong pai hi ci-in ah zong i gen nuam hi. Tua hi in ah i Topa Jesu Khrih pen nang hong gumkhia ding, nang hong damsak ding, nang le kei hong damsak ding, thupha hong pia ding, hong suaktasak ding, hong gualzosak ding le dawimangpa Satan henkol a om khempeuh a sut dingin ah Jesu hong pai hi ci-in ah tuni i gen nuam hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu a um lo, a sang kha lote bel dawimangpa Satan henkol a sut ding om lo ahih manin ah amau pen a hehpih huai mahmah ahihna zong tuni in ah i gen nuam hi. Tua hi in ah Luther အားလုံး Satan မာရ်နတ်၏ ချည်နှောင်ခြင်းမှ လွတ်မြောက်ဖို့ရန်အတွက် ဖြေလွတ်ဖို့ရန်အတွက် ခရစ်တော်ဟာ ကြွဆင်းလာတာဖြစ်တယ်။ Dawimangpa Satan i henkol panin ah a suahtak theih nadingin ah a hong pai Jesu hi ci-in ah i gen nuam hi. A lina ah i Topa Jesu Khrih pen mi banga hong pai tak ciangin ah aman bang gimna tawh hong pai hiam cih leh a nungta Pasian, Abraham, Isaac, Jacob Pasian i cih mite, van le lei a piangsak a nungta Pasian i thuman thutakte a hong hilh dingin ah hong pai hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua thuman thutak i cih tak ciangin ah hih Pasian kammal Lai Siangtho mate, Pasian kammal Lai Siangtho sung a om thute bek hi lo in ah, hihte banah Pentecost ni-a hong pai Kha Siangtho i hong hilhna khempeuh zong a hong hilh ding, i san theih nading Kha Siangtho in ah hong gen thute zong i up theih dingin ah thuman thutak hong hilh dingin ah Jesu hong suak hi ci-in ah tuni in ah i gen nuam hi. Khai le tuni in ah i Topa Jesu hong suahna tawh kisai-a i gen nop thubulpi lite khatvei a thakin ah gen kik ni. Nambat khatna ah a nungta Pasian mahmah i pumpi a hong lakkhia ngiat dingin ah Jesu hong pai hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu Khazih i pumpi pen kilawng thei, kimu thei. Jesu hong pai ma hun in ah pen Pasian kimu thei lo, kilawng thei lo. Tua hi tak ciang Pasian in ah pen mihingte i muh theih ding, lawn theih dingin ah mihing pumpi hihna tawh amah mah hong kilang dingin ah Pasian hong pai in ah a min Jesu kiphuak hi cih pen a masa penpen ah i gen nuam hi. A nihna ah i Topa Jesu Khazih leitung hong paina i a deihna pen vantung ngal kidona sung pan ah a kia dawimangpa Satan le a pawlte khempeuh in thukhenna a ngah theih nadingin ah Jesu Khazih hong pai hi cihna a nihna i gen nuam hi. A thumna ah Topa Jesu Khazih mi bang hong suak a hong paina pen bang hiam cih leh dawimangpa Satan i henkol bulh a thuak mite, dawimangpa Satan i bawlsiat a thuak mite a honkhia dingin ah Jesu hong pai hi ci-in ah i gen nuam hi. Tua bek tham lo in ah Adam hang a sihna thukhenna a thuak khinsa mihing tate khempeuh in tua thukhenna pan suahtakna ngah a nuntak kikna a ngah theih nadingin ah Jesu Khazih a hong pai hi cih pen nambat thumna i gen nuam hi. Nambat lina ah mi bangah hong pai Pasian in ah bang deihna tawh hong pai hiam cih leh ama i thukhun Lai Siangtho kammal le ama thuman thutakte a hong hilh cianin hong pai in ah hih Lai Siangtho sung nangawn ah a kikhum man lo, a kingelh man lo Kha Siangtho i hong hilhna le hong theihsaknate zong i up i san theih dingin ah Jesu Khazih in ah hong hilh hi cih pen i gen nuam hi. Tua hi in ah Pasian i thuman thutak a kammal a thunungtate le a thukhunte hong hilh cian dingin ah Jesu Khazih mi bangin hong pai hi ci-in ah tuni in ah i gen nuam hi. Tua hi in ah hih i genna tungtawn in ah Topa Jesu Khazih mi bangah hong paina thu a deihna thu lite a telsiam dingin ah mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam e.